ARSA Mog bagir loi yátoba military loi zong gorí boiccé de héçe RSO gíri dóri hamla goijjé. Añára ARSAr zetará cóñço boro zimmadar asé, ítarattú añára fusár goijjí de, misá hotá no hoiyó. Tuáñra loi RSO loiyóre honnán háttú ki asé? Añára RSO re 100, 100, 100, yátoba 200, 300 bar óre dawot di. Tuáñra edda háttú goró lorai, añára edda háttú gorí. Tuáñra edda háttú gorí zo, añára edda háttú gorí zo. Nizor right tán firai felai fari né sai Allar nam loiyóre. RSO ye eéñte ARSA re keén modot funduwai di. Kiyá? Tarár buddí, tarár master plan ziyán asé yían óiye de Israilor dhoil. Israile ze Lebanonor mazé bombari goijjé, ammattú hoódde no, añí ehón ceasefire bon goijjúm, direct Israilor buddí, RSO r buddí. Bec kom uddá no goré. Noóile kiyal gorí sógoi boi, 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 boi. Zetará fan hoó, zetará sigaret hoó, tani tani gorí boi, boi, bafó goi. Toi itará suzuk faile ARSA re búrur gorí mari de féle. Zennó RSO Israil asé de. Tehén mane ki Ruáingar ham mumikká zaito no don, óilde yían RSO r buddí. Toi ze tarikor mazé Fozol Kobir Suháibba Abdul Hamid tá neli giyói, RSO ttú bol bol ói giyói. RSO ye manúic un golai. Ó, tuáñra age de añár furan manúic, aijjó goi, tuáñra ere cánti no faiba. Toi ekzonore ete uggúa ARSA ttú manúic neli no, to RSO ye 3 lak tiañ, 2.5 lak tiañ, foila 5 tiañ de féle. Itará tiañ íba faiyóre Mujuma, Laila Mujunar kissár dóli zagói. ARSA ttú hodún fuain neli gorí, RSO r mazé cámil óibar somot mazé Laila Mujunar kissár dóli. Baade hé duror mazé ARSA r fuain hoçé hoçé asé, híin ARSA t goillé de manúic une zane. Héçe zai zaiyóre hámla goré RSO r. E kuñuror jomat iín. Kutta kuñuror jomat ibá hámla goré. Óto ottó faile RSO, ARSA r fuaindóre marer ottó. ARSA r ham óilde ki? Arkanot fight goijjum de. Zalem loi lorim de. Añára báiye báiye kella hoijja ditam. Eén hoiyé de 100 motto 200, yáto 500 kuthi bar hoiyé de asé, onora fúinno. Te itarar ham óilde, RSO r ham óilde endilla mor báiye. Furan history to goi RSO r. Hone ki gom, hone ki hóraf, hoibolla hono bain no goré añáttu. Hono forok no goré, iín Ruáingar fuain. Ruáingar fuain óile yó, zobinor mazé zaito no sádde beçir fuain, zobinor mazé góli óre hók no tuadde beçir fuain, RSO r mazé góli óre. Belkul zaito no dibo mumikká. Te ekkán ham asé. Añára baáror decót boi, cúndor gorí dhák gorí fet bóri duwá bát háiyóre hoóidde ARSA r Ustad Khaled de Cék Burhánore hoóidde. Tuáñrattú zudi añára zeddúr malumat, zeddúr buzíyore aññí aithai faijjí, tuáñra yá RSO ziyót asé yót zai gíri dóri maro. Tuáñra RSO re raikkó, tuáñra muúmikká zaibar thóthole nái. Hótom ói zaibá goi. RSO Israil ibá raikkó, hótom ói zaibá goi. Tuáñra Arkanor mazé hát lerai dó no goijjó. Zennúa Mog terrorist asé, ibáre no dó maijjó. Tuáñrattú ehón tuai tuai gorí Mog bagire zendilla gorí mara forer, héen gorí mara foribó dé RSO Israil ibáre. Mone goille, ibár golar uottú dóri óre age fáñt, fáñt suri golai de fela foribó. Zurar ekká dikká gorí fela foribó, Feruanor fuain inore. Tó tuáñra cánti faiba. Fozol Kobir Suháibba, Nurul Aminya. Iín asé manúic ehón. Abdul Hamid tade fi jahannare giyói. Fitinitir duniyai. Kiyá? Fitinitir duniyai, uggúa musolman fitinitir duniyai hoibar no hoó foribó. Abdul Hamid tar ene añáttu riport asé dé. ARSAr mazé duk gorí háiye dé maincór fuain no uttor dóin sine, no ine fuk fosín sine. Nizor koumolla jihad goijjé dé héndilla maincór górot zaiyóre, Abdul Hamid te zaiyóre zulum goijjé kempor mazé. Etolla yíanolla ítare fitinitir duniyai. Abdul Hamid te hoó de, Allah, tui ítare jahannare de fela, Allah, ítare tui Tor icca mutabek Húda, tui Kuranot, hádisot, Rosule zendilla hoiye endilla mota guman motala Allah tui taré jahannamor oinot dhali de bela. Furai giyói. Baade ustad giya Hácim bái, onora fúinno no, iín zodi hoitó sailé, Rohingya báiyain misá hotá hoón bála no. Nizor koumoré dúha don bála no. Nizor koum loiyóre bagawat gorón iín bála no. Tuáñrattú gom no laibo añí hoóidde hotá iín. RSO 88 lóti 91, 99, 98, 97, 96, 94, 93, ikkáttú lóti RSOr buddí saidé. RSO ibá koumolla jihad goitté goillé de no, koum dóngco gorí félaidde. Foira Bazar, Lensing, Garate Bil, Cétkinna Fara, Nenubasa, baade héndilla, Onsampre, Bendula. Eriyar agor murubbi ókkole RSO hoilé, aijjó zodi ikkar maiyafuain, tui dine manor fuain, tar dóle zori zaibi. Hé din zulum. 98 mazé RSO Israil asé de, ibá zulum gorí félaiye. Iín aijja né? Furan hotá kalla hoór bazi ók. Sóiyi gán hoó. Ehón ARSA re beggúne bút do. RSO Israil ibá hótom gorí féla fán. Kualor zura sára Israil maro fán maro. Yuhudi Kiristan maro fán maro. RSO inore. Furai giyói. Fi jahannam zok goi. Ibá Rohingya koumolla goillé de no. Ibá ze tarikor mazé RSO sáf ói zaiboi, sáf, clear, Rohingya cánti, cánti. Rohingya azadi fai giyói. Selek di hoiyum añí. Noóile koumor muúntu gola nelai kotol gorí faribá añáre. RSO Israil ibá. RSO Israil zedin furai giyói, hédin Rohingya koum hók, direct Arkanor azadi fai giyói. Mog bagi onor gán sári óri zaiboi, lorai gorá no foribó. Beggín master plan RSOr buddí. Ze tarikor mazé manúic nam dóijje de ARSAr mazé góil dile manúic. ARSA zettór mazé 9 October ma hámela támela gorí gorí ARSAr Abu Ammar ottu uggúa Japanor midiyaye zettót fusár goijjé, Háfez Ataullah sáfe sáf sáf gorí Japanor midiya ibáre hoiyé de hondilla, añárar hók zettót hári loiyé, añárar hók olla añára lorídde, añára honó decóre rastiri goríbolla, dec hári loibolla añára ki gorídde no. Sáf sáf gorí hoiyé laiye, Japanor midiya híni, BDB naijjó honó duniyait no asé, BDB naijjó asé. Hotá buzí faijjó né onoráre ki hoóir? Te hé tarikor mazé zennó uggúa kuñttar jomat naiya, kuñror jomat iri. Íinoré hoóde kuñror nosolor jomat. RSO Israil zennó asé ya, híbar nam óilde RSO Israil. Eddók Israil, eddók RSO. Musolman furon. RSOr plan óilde musolman furai felon, báiyore báiyore hoijja lagai di, cíya miyak gorí RSO thifi tákon. Yián óilde RSOr buddí. Toi ela añára onora baár decóttu eéngorí keskesai. Oñtte faile bosór furaite 10 zon, fañs zon, 15 zon ARSAttú manúic cóhid ói zagói, fuain. Allah zaré kobul goijjé eri. Yátoba RSO Israilor átot cóhid ó, yátoba ei Mog bagir hátot mazé cóhid ó, yátoba Bormáttu ehón militari loi de honó tará honó hámla no gorédde dahá zar, militari nái Arkanot. Toi manúic únor RSOr buddí ki? Entú añár murubbi báiye hoódde Kuarbilor mazé ziyán maramari maijjé. Noóile ARSAr Abu Ammar e nize boyan diyé de onora fúinno. Añárar Boli Bazaror doóintu Ludain hoóde Moulovi Sita Ammod, íba uggúa kemp manúic. Allah Ruáingar feçor mazé ar óibo ná? Héndilla manúic. Yá zahás cúru ói giyé, te RSO yá hoçé giyé. Tuáñra furan ki ná to ná Ruáinga? Noiya hotá hodin loi giyé to gam gor, noiya hotá ma dam nái to. 91, 98, 99, 90 baade, 94, 93, 88, RSO ze tarike boni óri powerful ói óri Arkanor mazé Foira Bazar eçé zedún maa bóinain, baade héndilla Onsabre Bendula héçe zedún maa bóinain maijjé, ARSA ttu aró 30 bosór mara fori. E ARSA ye dine 400, 400, 400, 400, 400, 400 manúic maredde óile RSO Sunni sórak manúic furai no faribo. RSO ye Yamar din social media bair óiye de, hétto ma social media bair óito. Keta golaiyóre añár báiye zodi RSO goijjé de óile añár báiyor gór golaiyóre añára dorgá ditam. Nizor maye nizor fuare dorgá dito. Social media no accíl. 97, 98, 93, 92, baade 88, 80, 86, 89, inor mazé ki no accíl, social media no accíl. Hoóde no, mastor sáb ikká no zaiyum, ikká zaiyum, ítare thani de félaiye RSO ye. Ei, ite hoóde añárar hélaf, ítare thani de. Ehón mari de félaiye sina borabor gul. Ín óilde RSO Israil. Tuáñra ki hoitó sódde? Beci gom zomat en táikke ni, RSO Israil ibá. Nam dóijje de, ítar cuñçi haçi félo RSO. RSO nam dóijje, cuñçi haçi félo. Suafottú honó háli no óibo. Kuranore engori dui bák gorí, song gorí biccác di faribó. Ín eçe kemfor ma alem zun asé, no dor abas no dódde. Zetará RSO r hákikot za, ítarare dhoóñr Boni Israilor koume saáfan saáde hoi fare na. Kemfor ma sóiyi alem ókkolottu fusár ói zagói. Aijja eçe fadi no faris. Eçe hú goijjé hoilé ítara loi zagói. Añára etodin baade en ottá edin no baade RSO. Fottí kemor alem ókkolottu fusár ói butoijja. Ítara social media ma baf don don no. Ítara añárar dol manúic no. Furai féle de RSO hoi dibe. Buijjó né? Furan hotá só na. Noiya hotá hodún loi gain gai, noiya hotár dam nai to, furan hotár inor ma dam beci asé. 30 bosór mara foribo RSO ttu. Edine 400, 400, 400, 400 manúic endilla 6000, ehón sorkar Ruáingare. RSO Sunni sórak manúic furai no faribo. Ei rakomor. Buijjó na? Ek hotár, ek hotár mazé házar hotár muk nari dilam de. Ín no hoiyó, furai félo. Ze zontu fán to maro RSO re. Faile beçi ainde, bát